Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kumpatsa munthu wathu 20 kg ufa nyemba mene muli mchere, that's a lot of money. Ambuye akudalitseni ndipo pamene mukuchoka pano mupiteso malo ena mukathandize. Azibale anga mukamanyamula zinthu zimenezo mungoti inshallah. Ndi zinthu zovuta kwambiri kuti zinthu ngati zimenezo kungozipeza mwaulere. Ndigwadeso pamaso panu amene atenge katundu ameneyo ndikukagulitsa ndikukuwuzani chilungamo, Mulungu amutemberere. Chifukwa anthu awa ali ndi zambiri achiko zokhala, ali ndi zambiri zoti bweza akuchita m'manyumba mwawo, nda bizinesi amapanga zinthu zawo, koma ataya nthawi yawo kuti tipite kuntchewu tikawathandize anthu awa. Ne wina nkunyamula thumbalo kukagulitsa, Ambuye akuchitire chifundo. Olo Allah kumwambako akuyang'ane mwapaderadera ukakangogulitsa. Ndipo ndikupempha apolisi amene ali pano akangomva kuti zinthu izi zagulitsidwa kapena abisala mmenemo akudi chakulya choti tikuthandize ndi kuyankhuleni bempangoni. Lero tigawa anthu 2000 ndi mabanja 2000 amene tikuwasamala lero inshallah. Choyamba chimene tabwera nayo kwa thumba ya Granny Milo 20 kg. Muliso mafuta opikira 1 liter. Paliso nyemba 1 kg. Muliso mchele 1 packet. Paliso soya pieces 5 packet. Koma sipi na kuiwaleni 5,000 kwa cha cash million. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.